Netipiçnıy Qırım toplulığı, Biz qırımlarmız, Mı krımtsı toplulığınen beraber taqdim ete film Qırımlı. Bu kitabi dönderen, Qırım dölün gideren, Türkiy dile göteren, Çoq zahmet görmedeyu. Mahmud Qırımlı, Yusuf ve Zuleyha, on üçünci asır. Каждый любознательный человек без специальной подготовки, впервые сталкиваясь с проблемами происхождения татар, готов поверить наивному и поверхностному рассуждению о том, что есть современные татары, татары Татарстана, крымские татары и так далее, и есть средневековые монголо-татары. А раз они носят одинаковое название, этноним татары, то, следовательно, современные татары являются потомками монголо-татарских завоевателей. Собственно, на таком дилетантском уровне и рождается татаристская концепция происхождения крымских татар, предлагающая вслед за российскими шовинистами и татаристами признать Золотую Орду ключевым периодом в истории крымской нации. Однако реальные исторические факты и подлинные старинные первоисточники свидетельствуют о совсем другом ходе событий. Bizim milletimizniñ adı meselesi bu künge qadar pek müim ve aktual problemadır. Bu sualni çeşit taraflarından pek esaslı, obyektiv, terenli ve çeşit hususiyetlerge ait olğan usullarnen muzakere etmege kerek. Cemiyetimizniñ arasında çoq vaqıt devamında milletimizniñ adı meselesi aqqında davalar keteler. Bir qısımı biz qırımtatarlarmız dey, başqaları ise halqımıznıñ öz adını yaşağan ve inkişaf etken yerinen bağlamaq kerek, yani bizim milletimizniñ adı tek Qırım sözünen bağlanmağa mecburdır, dep aytalar. Qırımlı tarafdarlarınıñ sayısı kün-künden ep arta, amma yazıq ki, halqımıznıñ bir qısımı ale daa qırımlı degen fikirge qarşı olıp çıqalar. Böyle areketlerge bazı milliy hususiyetler ait alışqanlıq, inertsiya, stereotiplerge esaslanmaq. Böyleliknen, bizge ne içün qırımtatar adı kelişmey ve ne içün biz qırım, qırımlar olmalımız, degen sualni özümizge bereyik ve oña cevap olaraq şu şekil tertipte aşağıdaki delillerni ketireyik. Baqılğan mesele çerçivesinde deliller dört esas zümrelerge bölüneler. Birinci zümre, bu ilmiy-lisaniy sebepler. Qırımtatar sözü eki isimden, yani rus tilindeki krımskiy tatarin kibi sıfat ve isimden ibaret olıp, etnonimik hucurlıq, nonsens doğura, çünki iç bir diger milletniñ adında rastkelmey. Böyleliknen, sarf, grammatika mantığı ve manası ceetlerden qırımtatar, krımskiy tatarin, Qırımda yaşağan tatarin, Qırım ermeni, Qırım rusı kibi diasporasını köstere ve bildire. Bu sebepke esaslanğan, Qırım halqına duşman olğan ilimler logik yolnen ketip, ekinci gruppa sebeplerini yarattılar. Bu, siyaset sebepleri. Qırım halqı kelmeşek, onuncı, on üçünci asırlar devamında Mongoliya çöllerinden kelgen tatarlar Qırımda yaşamağa başladılar. Demek, Qırımda tamır halq asıl olmadı ve bizim halqımıznıñ tarihı ve inkişafı tek bu daqqadan başlana. Bu delil zemaneviy ve sovet devrlden qalğan tarihçilerge problemanıñ yengil çezilüvine yol aça. Sizni tamırlarıñız tap Mongoliya çöllerinden başlana. Demek, Qırımda siziñ munasebetiñiz ve uquqlarıñız asıl yoq. Ekinciden, qırımtatar degende, bizni ekseriyetke qardaş, amma serbest ve ayrı millet olğan tatar halqınıñ Qırımdaki diasporası dep qabul eteler. Qırımda yaşağan tatarlar, böyle tarif pek qolaylı argument siyasiy ve informatsion küreştedir. Bizim belli bestekârlarımız, ilimlerimiz ve tilşınaslar bu problemanı tedqiq etkende üçünci, maneviy sebeplerini talap ettiler. Tatar, tat plüs ar, etnonimi, belli alimler eskeriyatınıñ fikiri boyunca, çet, ecnebiy, başqa qabileli insan manasını bildire. Bu sebepten, yürekke, canımızğa yatmağan bu sözniñ manası ait olmaz. Onıñ içün asıl qırım olğan adam bu lağaptan mıtlaq vazgeçmege mecbur. Bunıñnen beraber, tarihta, hususan, evelki asır içinde onlarnen çeşit halqlar, milletler öz adını bütünley deñiştirdiler ya da tüzettiler, tiklediler, ya da ilk olaraq aldılar, yer alda, er alda, Vatan adınen bir bir ettiler. Em de bu temelden tabiiy ceryan devam etmekte. Halqımıznıñ adı tolusınen ana toprağımıznıñ adınen bir olmaq meselesi endi yüz yıldan ziyade kün tertibinde turmaqta ve o aqqında eñ belli erbaplarımız, alimlerimiz söz yürsetkenleri bu mesele taqdirimiz ile sıqı bağlı ve onı çezmek zaruriyeti bar olğanını köstere. Qırım milleti, Qırım, qırımlar degende, biz yarımamada da yaşağan eñ uzaq qırım ecdatlarımız, tamırları Qırım toprağınıñ terenden-teren medeniy qatmelerinde ketken eñ qadimiy qırım qabilelerimiz, umumen alğanda, olardan qalğan bütün zengin, çoq özgün qırım asabalığı ve qıymetli qırım mırasınen üzviy bağ tolusınen saqlanıp kelgenini közde tutamız. Böyleliknen, üç gruppa sebeplerini talil etken soñ, biz eñ esas, müim ve ciddiy gruppasına yaqınlaştıq. Bu, ilmiy-tarihiy sebepler. Qırımlarnıñ milliy devletleri iç bir vaqıt qırımtatar degil edi. Qırım yurtu, Qırım hanlığı, Qırım muhtariyeti, Qırım cumhuriyeti dep adlandırıldı. Qırım yarımadasında er vaqıt, evel-ezelâ, adamlar yaşay ediler. Belli olğanı kibi, eñ qadimiy adamnıñ yaşağan yeri, Aqmescitniñ bir köşesinde Çoqurça degen qasabası, qasabası. Bütün dünyada olğan milliy devletlerniñ adları şu memleketlerge yaşağan milletniñ adınen bir. Misal içün, Frantsiyada fransızlar, Yaponiyada yaponlar ve ilâhre. Ne içün Qırımda tamır halqnıñ adı tatardır? Ya da biz öz Vetanımızda diaspora şekilde yaşamağa mecburmız? Qırım yarımadasında Qırım adlı mustaqil devletni, hanlığı, Qırım halqı meydanğa ketirdi. Biz, Qırımda yaşağan ulu Qırım hanlığınıñ ecdatlarımız, öz aqiqiy tarihımıznen, öz halqımıznıñ taqdirinen ğurur olsaq, bu hatanı, inşalla, mıtlaq tüzetmege mecburmız. Vozvratом samonazvaniya qırımlar razrubayetsâ Gordiyev uzel istoriçeskih falsifikatsiy, antikrımskih intrig i duhovnogo ugneteniya našego naroda. Politika ukrepleniya ideologii tatarizma yavlâyetsâ politikoy oslableniya duha i samonazvaniya krımtsev, krımskoy natsii. Поэтому восстановление национального самоназвания крымской нации путем возвращения самоназвания «Крымлар», «Крымцы» – главная предпосылка ее нравственного и культурного возрождения.